Pemirsa, galah pendaftaran Panitia Pemungutan Suara PPS sampun kabungkah KPU Bangli daweg tanggal 18 Desember warsa 2022. Sangkaning 72 desa kelurahan ring Bangli, wenten 14 desa sane nenten molihang pelamar PPS. Indik pendaftaran PPS sane sadurungnyane sampun telas galahnyane ring tanggal 27, rauh mangkin kalanturang kantos 30 Desember warsa 2022. Anggota KPU Bangli I Wayan Sastra Puja maosang, wenten desa sane nenten nguningayang pelamar rauh saking kalih kecamatan. Akehan wenten ring Kecamatan Kintamani, inggih punika Desa Awan, Bantang, Batu Kaang, Binyan, Bonyoh, Bunutin, Catur, Langgahan, Lembean, Sekaan, Selulung, Ulian miwah Kedisan. Asiki desa wenten ring Kecamatan Susut, inggih punika Desa Tiga. Sastra Puja ngawewehin, selanturnyane pacang digelis maprakanti sareng perbekel, tokoh masyarakat miwah mantan PPS antuk ngwantu nglaksanayang sosialisasi rekrutmen PPS ring desa-desa inucap. Tetujonnyane mangda ring kawentenan 14 desa wenten krama sane nyarengang pendaftaran. Paiketan dane taler pacang nincapang sosialisasi malarapan media sosial. Sakadi ring pamargi rekrutmen PPK, pendaftaran seleksi PPS kamargiang nglintangin sistem informasi anggota KPU saha Badan Ad Hoc SIAKBA. Majeng calon pelamar sane maweh ngruruh informasi nglintangin aplikasi, prasida rauh langsung ka kantor KPU Bangli. Kauningin taler galah pendaftaran PPS kauwah. Anutin putusan KPU RI, penerimaan pendaftaran mamargi kantos tanggal 30 Desember warsa 2022. Wilangan anggota PPS sane kabuatang wenten 216 diri majeng 72 desa kelurahan. Suang-suang desa kelurahan antuk tigang diri. Sadurungnyane, KPU Bangli taler sampun ngrekrut PPK limang diri ring sajeroning kecamatan. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.